Tamarmik uanga Aasiammiut. Ipernap Aasiammiut, Kalaallit Nunaat taannaviga, illoqarfik tamaviisa tikikkuusukkaluarlugit, Nanortalik Paamiut Upernavik Uummannaq Ittoqqortoormiut Qaanaarmiut. Nipilersortartut erinarsortartullu qatanngutigiit Anda Uldum, Nukaalu Ib Uldum, aamma nipilersoqatigiinni massakkut ingerlajunnaarallarsimasuni DDR-ikkunni inuttaasut marluullutik suli appisimaaqatigiittarput, periarfissinneqariaraangamillu Danmarkimiit nunatsinnukarlutik tusarnaartitsiartortarlutik. Sisimiut Qasigiannguit Qaqortoq, Qeqertarsuaq Maniitsoq Tasiilaq Narsaq. Aggustip aallartisimalereersoq Sisimiut Festivalimi meeqqanut tusarnaartitsiartorput, meeqqanut erinarsuutit Anda 2007-imi CD-mi saqqummersitaaneersut meeqqanullu erinarsuutit nalunnginneqarluartut allat tusarnaartitsissutigalugit. DDR-ikkut nunatsinni nuannarineqarluartut ilagisimavaat uninngagallarlutilli. Inuttarisaili ullumikkut nipilersornikkut qanoq inissisimappat? Anda Ippilu Sisimiuniit aallanngitsiartut piffissakilaaraluartullu studiami pulaartorilaarpakka. Andap Ippillu angajuat Simon Uldum DDR ingerlagallarmat bandimi tassani aamma nipilersoqataasarpoq, qatanngutigiillu inuusuttuaraallutilli nipilersornermik soqutigisaqarsimapput. Uanga immaqa siulliullugu nipilersortaleqqaarpunga Qeqertarsuarmi. Taamani uanga pattattuusarallarama pattagiaannaq allunnikuugakku, taava efterskoleriarama guitaritaara nassarlugu imaattoq ineeqqanut mattullunga guitari ilinniarsuarnikuugakku qasuttuillunga. Uterama ilikkarlugu taavalu efterskolerninni Tuluk imaattoq Red Squaresimi erinarsortoq Georgie Garriock uanga erinarsornermut ilinniartitsisoraangakkama tassa erinarsorneq nuannarileriataarlugu, taava Kalaallit Nunaannut uterama GU-rama Marti nipilersoqatigilerpara. Ukiut 60 Martilu nipilersoqatigiippugut maannamut. Taava uanga qeqarama. Qeqaravit bassitaarputit. Suu. Ilaa, suu. Tassanngaanniit tassa nammineq alluterusaarnersunga. Pinnguattut. DDR-ikkut 2002-mi immiussipput saqqummersitassaminnik, tamannalu sioqqullugu Martin Zink Andap siusinnerusukkut nipilersoqatigisareersimasaa tumerparpaartutut bandimut ilannguppoq. CD-lu saqqummersitaat qulequtaqartoq Siulleq DDR-ikkut Nuummi immiuppaat. Taava Ippi efterskolertukassaq. Suu, angerlajaartitaa. Ikerinnakku atuarunnaarteriarlugit immiussiartorpugut. Suu. Taava GU-lerputit kingorna. Suu. GU-lereerlunga saqqummerpoq. Suu. Suu. DDR-ikkut 2003-mi tamarmik Nuummiilerput. Ukiorlu taanna ukiumut nersornaat Kodamit nersornaatisiaraat, aamma ukioq taanna DDR-ikkut Nuuk Festivalimi peqataapput. Danskillu bandianni Carpark Northikkunni managerip Jon Schumannip DDR-ikkut tusarnaarpai Danmarkimullu angerlarami siunnersuutigaa Gasolinikkut erinaq saqqummersissimasaat Kap Farvel til Uummannarsuaq. Der kom et skib til Juliane H. Saqqummersitassamut protestsange.dk-mut ilaatinneqassasoq DDR-ikkunnit atorneqarluni. Det er den hvide mand. Han vil stjæle dit land. Han tager din sjæl i pant, hvis han kan. Akuerineqarmallu DDR-ikkut Danmarkimut qaaqquneqarput erinaq immiukkiartorlugu ilaatigut kalaallisut oqaatsinik ataasiakkaani ilallugu kingornalu namminneq videortaa suliaralugu erinarlu DDR-ikkunni atorneqartoq 2006-imi saqqummermat oqallisaangaatsiarsimavoq. Det er den hvide mand. Han har mistet sin forstand. Han tager din sjæl i pant, hvis han kan nære. DDR-ikkut 2004-mi immiusseqqipput qulequtserlugu Gaa. Ukiullu tulliuttut ingerlaneranni 2012 tikillugu nunatsinni sinerissami angalaartarput tusarnaartitseqattaartarlutik tamatumalu kingorna banditut ingerlajunnaarallarput. Taanna orrateriaratta sinitsilaarparput. Bamsen sover. Aanta Ippilu maanna Danmarkimi najugaqarput suliffeqarlutillu piffissalli ilaanni marluullutik nipilersoriarlutik nunatsinnukartarlutik. Uanga ukiut qulinngorpakka massakkut. Uanga ukiut arfineq-pingasunngussuagut. Ukiut arfineq-marluk sinnilaarpugut Danmarkimi najugaqarluta. Assasi imaaleqqasigit. Sukkut tamaani qujanartumik meerarsiutinik qaaqqusaasalernikuugatta. Suu. Arlaleriarluta. Ukiut sisamat matuma siorna meeqqanoorpugut. Meeqqanoorpugut Taseraliup silataani. Qaaqqutikkaangassi akuersiuaannarpisi imaluunniit periarfissaqarnersi apeqqutaannarpoq? Tassa periarfissaqarnerput apeqqutaanerusarpoq, ferianiunerusoq angalaniartarpugut, Ippi ilinniartitsisutut suligami uanga aamma taava socialpædagogitut ilinniartitsisutullu aamma imaattumik immikkut pisarialinnik meeqqanik sullissigama uanga ajornakusoornerulaarunarpoq friiginnarsinnaanera Ippiminngaanniit uanga imaattuugama, atuarfik privat. Feria inissisimaqarpoq tamarmik feriariataaginnarsinnaannginnama illit. Uanga atuarfimmi pisortaagama. Naalagaagama. Naalagaagama ajornaa. Aavarialaalerpunga. Siornaakkunni aamma Danmarkimi imaattoq. Oqaluttuarnartalerlugu ila. Marluinnaalluta ataasiarluta Gentoftimi bibliotekimi. Kalaallit Nunaannut tunngasumik aaqqissuussaqartut. Sapaatip akunnerani immaqa aaqqissuisut ila. Suu. Tassani nipilersorpugut oqaluttuarnartaqalaartumik. Suu. Odensemilu. Odensemilu Kalaallit Illuanni aamma nipilersorluta. Tassa aperitikkaangatta naammaginngisaannarpugut periarfissaqaraangatta aamma sulinerup avataatigut ingerlataralugu ila ilaannikkut. Freernissaq taanna ajornakusuulaartarami. Suu. Ingammik ungasiliartussaalluta. Suu. Kisianni ajornaa. Danmarkimi illoqarfeqatigiinngikkaluarlutik nipilersorneq sunngiffimminni periarfissaqartillutik sammillattaasarnerarpaat. Siiffiami pikani 12. salimi. Taava qummut. Hayya qummut. Ilami tummeraqqa 24.000 titatorlugit. Yeah. Ajo. Pisinnaatilluta Ippi qujanartumik queqarami aakajaakasik. Immiussisarfigut. Immiussisarfigut. Uanga iseraangama standardiuteqeqqumi nivingasuutaa tigoriarlugu tassa guitarujuulertarpoq. Tassani imaattoq immiusseriarlutalu nipilersoriartarpugut taava ilaannikkut Ippimik weekenderiartarpunga. Suu. Nipilersoriarluta. Suu. Friataassutigerujoortarparput tassa nipilersorusaarneq. Soqutigisatut ingerlatiinnarparput. Taava ilaanni taamanikkormi annikillorujussuaannarlugu. Aamma uninnganitta nalaani immaqa uninngavallaalaartoornerpunga nuliama maluginiarnikuugamiuk naveersitallaasaasaattorsuulluta imaattoq, aalajangersimasumik oqarfiginikuuaatigut qaammammi ataasiarlusi, ullulertassuarsi qaammammi ataasiaq nipilersortassuusi immiussillusi sungiusarlusi arlaannilluunniit taava nammineq meeqqanik ulikkaaratta uanga meeqqat aliikkutarissuakka ilissi nipilersornersi aliikkutarinersi taamaattorujuuaatigut massakkut. Suu. Ila. Pinnguarujuulaartuaannarpugut. Suu. Qujanartumik aamma kalaaleqateqqissuaqaratta Danmarkimi massakkut imaattoq, qanoq. Pinnguaqatissatsinni nassaareernikuugatta imaattoq, Lars Sørensen Nuuk Poulsikkunni peqataasartoq, tumerparpaartorujoortarpoq Danmarkimi. Suu. Taama ilanngutilerpoq HB ila. Suu. Pissanganalaartorujuuvoq taava taakkuulluta sukisaarsarujoortarpugut. Suu. Ilaannikkut aamma soorlu nipilersortartoqatikuuvoq Kalaallit Nunaanninngaanniit attaveqariataartarput immiussaminnut ikiortikkumalluta taava soorlu tulleernikujuit guitarernerit ippi studiani suliariarlugit Kalaallit Nunaanni nassiullugit taava taamaalillutik suli nunatsinni saqqummersitsisussanik peqataasarpugut aamma. Suu. Tusarnaartitsiartorlutik nipilersoriarnissaminnik periarfissaqarsinnaasarmata aperaakka Danmarkimi kalaallit naapisimaaraangata aamma akuuffigisarneraat. Uanga akoorusuttaraluarpunga kisianni sooq pinerpa sulinerup nalaaniittuaannarami kalaallit pisoqartittarneri Danmarkimi. Suu. Arlaannik susoqaleraangat sulinerup nalaani. Suu, takkutinngitsoortuaannarpunga. Taavalu massakkut uagut Sjællandimeeriaratta pisullu aamma amerlanerit immaqa Jyllandimiinnerusarlutik ornikkuminaalaartarput. Uanga nuannerunartaralugu. Passeqannginnama Jyllandimut ikaarnissaq. DDR-ikkut banditut ingerlajunnaarallarmatali kingorna naapinnissaminnut periarfissaqartarsimanersut Aanta Ippilu aperaakka. Naamik tassa. Naapinnisaannarpoq. Suu, imaat ungasillinikuunermut ila illoqarfeqatigiinnatalu taavalu. Nunaqqatigiinnatalu. Suu, meerarsuarnik. Suu. Sinkima Nuummiippoq. Suu. Taanna qitornaqalernikuugami taavalu aamma qitornartaaqqinnialerpalulluni. Suu. Ulapittukasiuk. Aasaq mannali juulimi Qeqertarsuaq Qatanngutigiit Uldummikkut perorfiat ukiunik 250-inngortorsiorpoq aggersarneqaramillu Aantap Ippillu nipilersoriarfigaat DDR-imilu tumerparpaartoq ilaavoq. Qeqertarsuarmiikkatta alianaaqatigivarput ukioq qassinngooq nipilersornikuunata. Marti oqarneq, Marti eqqaamajuaannaamigit ullut tiimi minutsi. Ja. Oqarpoq ukiut qulit tusarnaartitseqatigiissimanata tusarnaartitsisugut. Suu. Kisianni ingerluttupaallannartorujummik ingerlalluartorujuuvugut. Suu. Appikkattaasi soorlu ippassaq nipilersoqatigiinnikkut nuannikaseqaaraasi. Taava nunaqqaterput Christian Ole Broberg. Ja. Guitarertorivarput. Aamma ajulaammi. Suu. Pikkorittukasiugami taanna. Nuannaartoqarsimassaaq DDR. Pisimagaanni. Assut. Taamaat. Aamma uagut alianaarpugut. Suu. Maani ukiorpassuanngooq. Suu, ukiut qulit DDR-ip nipilersorneqarata tassa DDR pisimarujoratsigit alianaalaarnakaseeqqaaq. Suu. Qeqertarsuup 250-iliineq. Ulloq tallimat arfinilinnguit. Naa. Maata. Ullut sisamat. Sisamat. Aamma silkittunnguaq. Ullut sisamat aamma tappikkunga angalalaarpugut. Angerlalaarluni nuannikaseqaaq. Qanga kingullermik Qeqertarsuarmiikkassi? Uanga ukiut arfineq-marluk. Uanga ukiut aqqaneq-marluk. Suu. Kisianni angerlaratta. Taamaaginnarpoq. Taamaasilluni suu. Jaa. Soorlu ippassaq takusimassagit. Suu. Nunaqqatigut. Kisianni nuanneqaaq. Suu. Nuannikaseqaaq. Alianaaqaaq. Qasseriarluta nipilersorpugut. Ullut marluk ingerlanerini pingasoriarluta tusarnaartitsivugut. Pingaartikkamikku aamma meeqqanut taavalu meeqqanut uagut imaattoq. Suu. Uku meerarsiutit akustiskit atorpagut. Taava inuusuttuaqqanut DDR-tut appisimaarpugut. Taavalu aamma inersimasunut uku aaqqissuussinerit siulliit marluk imigassartaqanngitsuugamik, meeqqat qitiutillugit aaqqissuussinerit taava inersimasunut imigassartalimmik. Pingasoriarluta tusarnaartitsikuttoorpugut, nuannikaseqaaq. DDR-ikkut tamarmiunngikkaluarlutik taamaalillutik oqartarnerattut comeback-ilaarsimapput. DDR-ikkullu angalaartarallaramik Sisimiunut nipilersoriaqqutinnikuullutik pisimasut ilaat Ippip Aantallu eqqaallatsiarpaat. Puujunngisaannarpara. Haalimut nipilersoriartussaalluta Aasianni uanga suli kiiorlunga. Imaat silarluttoq. Tassa unipporooq Aasianni allanngitsoorpoq. Taava qanoq pinerpa tassannga. Uangaana imaattumik Air Greenlandimi. Suu. Sianerama aamma kammaginiarsaalluni takusinnaallugu imaattuni fragtflymik Aasianni Kangerlussuarmukartoqartoq seqqarsarlunga tassunga ilaassooq. Qasuttuillunga, suu, qasuttuillunga kisiartaallutik timmisartumik tassunga ilaavugut. Suu, taama. Kangerlussuarmiillu timmisartumik niugama snescooterinut ikineqarama Sisimiunukaatsillugu. Marloriarkatataalluni. Suu. Nittaassuartoq qerillunga. Apuuppoq taamani appittussaalluta halvanden time sioqqullugu imaattoq sømandshjemimi najugaqarluta. Assaaliivilluni, assaalerluni tassani nipilersortussaalluni qerattartooqqarsuaq. Iluatsippormi. Qujanartoq. Suu. Rimulajamik tulilanga, taannami mamarineq taavara, sunu tamanut akoraara, ilami pinngitsoorsinnaanagu, ulloq tamat, unnuk tamat. Qimusartarpanga soqutaavali. Rimulaja kisiat nererusuppara. Qatanngutigiit naapikkaangamik appisimaaqatigiilaaginnaratik erinnanik taallanillu nutaanik qaqugu naammassinissaannik saqqummersinnissaannilluunniit eqqarsaratik suliaqariasaarsinnaasarlutik oqaluttuarput. Sammerujoortarpagut. Suu, sukkut tamaana. Kisianni massakkut nipilersoriaqattaarluta pileriaratta arlaatigut qamani ikeqqikkami ikummariartuaqqippoq. Naatsorsuutigipajaarpara ukiuni qaninnerni saqqummersitsippassuugut. Massakkut ila imaat. Suliagut saqqummertussaanngitsutut. Suu, nuannariinnapajaarlugu ingerlattaratsigit kisianni tassanngaannaq imaassinnaavoq takkuttoqariataarsuugaat. Nuannersittoorput. Aallutileriasaaraangatsigit. naammassisaqartarpugut. Arlarput arlaanni suliaqarsimagaangami imaattoq tusarnaartilaarlugu soorlu uanga arlaannik taalliorsimagama versit taava soorlu sukaajarnerit, ippioqassaaq taava soorlu. Uanga una taakku omkvædinut tusaalaara taava akuleruteriasaartarpoq taava imaaliallakkaangama naammassisaq. Ilaannikkut aamma soorlu erinaq immiussinnarluni taallartaqanngitsoq imatut annerusumik uninngaterujulaariarlugu taallat takkuteriataartarput imaluunniit ilaannikkut taallat siulliulluni takkussinnarluni taava erinassaa kingorna takkuteriataarluni. Mobili massakkut iluartorujusarpoq. Soorlu arlaanni oqaatsini saqqummertoqariataartarami oqaatsini. Allattupallalaariarluni tassa toqqortiterlugit imaaliallakkaangami inertarput. Kikkut. Yes. Tamani liiterikkuutaartuni Rimulaajami tuniniaasoqarpoq. Pølsevognimi. Arnamut utoqqaat taavaja ullortoq atigakku kissaallat arnanngilangait. Isiginnaassingaami arnapalajunngilanga. Nunani allani nunatsinnilumi nipilersoqatigiit bandit ilarpassui ilaatigut sivisuumik banditut uninngareerlutik katersuuteqqissinnaasarput alianaarlutillu appisimaartarlutik. DJ-akkummi. Tassa ilimanaq. Tassa ilimanarsinnaavoq kisianni. Qanuunerpoq tassami. Suu. Paasinarsissaaq. Suu. Tassami imatut univinnikuunngilagut. Suu. Qasuersaartugut. Meqqiortut. Meqqiortut. Kinguaassiornermut. Arlaleriarluta qaaqqutereernikuugaluarpugut kisianni tassa. Akunnattuulaaginnartaratta. Piffissaq angalaniarnerlu aamma Kalaallit Nunaanni torrannerpaarsuuneq ajorami. Soorlu weekendiliivitsillugu taavalu weekend naanerani soorlu iluarnerpaajunngunaraluarami soorlu uagut tallimanngornikkut tikikkutta taava sapaatikkut Danmarkimut ataasinngornikkut suliartoqqissinnaanngorluta. Aaqqissuunniarnera taanna ajornakusuulaartarami kisianni imatut annerusumik pilersaaruteqanngilagut. Aggersaasoqassappat taava paasinarsissuaq peqqutaaginnartarpoq. Inissisimaffia peqqutaalaartarpoq. Naaggaartarnikuuvugut qasseri immaqa quleriaq. Suu. Aperitikkaluarpugut. Taanna massakkut paasinarsissuaq ilimanarpoq angalaninngulaalaassasoq. Suu. Ila. Uia. Aatsaat perlilerput.